لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك за них и будем помянуть всегда Керима добрыми молитвами. Принял из числа своих праведных и благословенных рабов, принял его грехи, смилостивился над ним, сделал его могилу светлой и широкой. Воистину он ушел раньше нас, мы следуем вслед за ним, просим прощения и благополучия для него и для них. شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك يا منان يا ديان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم
Мы молим за нашего покойного брата Керима Абусаидовича, которого нет уже с нами. Мы молим о его прощении и помиловании, оказании ему милости и хорошего приема. Также мы молим за него, чтобы Всевышний Аллах Тааля освободил его от мучений в могиле, сделал его могилу просторной, сделал его могилу прекрасным садом, защитил его от мук огня и удостоил его прекрасного места в раю. Аминь. Вот этот подарок принес один мусульманин. У него в семье горе, умер брат, и человек человеку, как говорится, в горе и в радости помогает, мусульмане. И вот он, сегодня пятница, люди пришли молиться, и вот он заказал вот эти продукты и раздавал всем прихожанам, которые приходят в мечеть на молитву. لك والملك لا شريك لك لبيك.